Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te iín ham gorár de hone? Iín añáráre onoráre matabar de hone? Añáráre onoráre mocuwara de hone? Allaye. Allaye mocuwara diya bad. Onorá añára hoóidde Miwalange en hoiye, folanaye en hoiye, dasanaye en hoiye, Mogore hátiyar dase, eribálla buli ore hoiye, yiánor mazé ki buzó, ki no buzó, iín hodún onorá mocuwara dóra. Ó báiyain, aijjó kén no buzóra. Min Aung Hlaing, Aung San Suu Kyi, iíne ki goijjé? Hókumot hoó de íba, hókumot, hókumot. Nozoror dhila táa foribó. Nozoror dhila nái de hétolla, taráre kessúre ziyól haçar, Aung San Suu Kyi re ziyól haçar, Min Aung Hlaing re fura duniyar de asé, duniyar modde corom der. Iín gom gorí báifo. Tóile Allaye honó honikare forok goittó no hoó. Beggún duniyar mazé zedún insán asé, beggún bái bái Adamor, kintu forok óiye de din loi aró. Din loi forok óiye de. Tuñí ehón kafer uggúa zodi musolman ódde óile íba tuáñr cúddor bái, tuáñr bái ói zaibo. Te hétolla eçé honó forok nái. Forok zodi goródde óile Allaye manúic inore hálak goré. Te hétolla báiyain, toi aziya folanaye endilla hoiyé, átiyar itto hoiyé, folanaye endilla hoiyé, átiyar giya goittó hoiyé, iín hoóidde híina, iín añára no buzí de hétolla hoóidde hotá iín. Iín beggún gura garaiyóre Ruáingga koum hoó de íba, Ruáingga koumoré átiyar félai, óde óde gulam banaiyóre, goráibolla buliyóre, tará uggúa de asé awaz dedde. Ruáingga koume átiyar félai firi no óibo. Ruáingga koume ziíne hátiyar dóijje, iín hókumotor fulic fiyada ówa foribó, militari ówa, armi ówa foribó. Arkanor zobin Ruáinggaye sómolibó de. Arkanor zobin hoó de yián Ruáinggaye sómolibó de. Bormar hókumot solok, osubida nái. Aziya Mog, Mogore hóraf hone goijjé? Bormar hókumotottún dil hóraf óiye de hétolla Ruáingga koumoré neelaiyóre baade de asé ki nam hoó Rakhine State, Arkanoré Rakhine State banai diyé Mogore. Indiyattú, Bangladecóttu, Nepalottú, untú untú Mog aníyóre Ruáingga koumor zaga zobin hári loiyóre ítarare diyé, zaga zobin síng goijjé. Edún gorónor moksód ki? Ruáingga koum zibá asé, íba neeli zongói, ki nam hoó, Mogore de asé, híyan de asé, feni banaiyóre, tarare de asé, tarar dec banai don, Ruáingga hoó de íba gulam tákon. Tarár moksód yían. Ruáingga koume no buzé. Zedún elómdar ókkol accíl, beggúnoré ciddí diyóre, fesiliti di di, ekka ekka pawar tuli di di, tarár neseniti yían hári loi félaiyé. Ruáingga soiya hári di félaiyé. Ruáingga koumor ziín elómdar ókkol accíl, beggúnor soiya hári di félaiyé. Híin ar matibar fúra giyói, buk ói giyói, híin mati no faribó ar. Te etolla itará ziín niki ceñth hári di félaiyé, ítara ki gorér? Ruáingga koumor hók loiya fathi uggúa de uiththé, ítara de hók faibó hámoko, hók de hámoko loibó. Añára to eçé kessú, eçé ar de asé ar mati no farim. Kiyólla añára kúciye kúciye neseniti bodoli félaiyé, koumiyot bodoli félaiyé, NVC loi félaiyé. Toi añára de ar eçé mati no farim. Toi hók fathi ibáre tuáñra beggúne hótom goríbolla kucíc goró. Beggún munafek ókkol, beggún de asé ziín niki accíl, híine beggúne miliyóre, ki nam hoó, age de foila beggún ARSA accíl. Kintu munafek ókkol neelai neelai thiañ di diyóre beggún hálak ói giyé de no. Híin ki ziti faijjé né? Te muúntu hénde zaibógoi, sáf gorí hótom ói zaibógoi, nafak ziín niki asé, híin hótom ói zaibógoi. Ó halal adde háram, Onorá yián kiyólla ehsas gorí no faro? Goruttú uggúa só, kuñrottú sówa hátta biya, cóor ya sówa hátta biya. Cóor beci né, kuñr beci né, goru beci? Ín gom gorí báfa foribó. Hétolla hoóidde báiyain, ín kessú no, beggún goijjé dé hone Bormar hókumote. Ítarar nozor zodi thík táito, beggúnore ek borabor zodi tará de asé facility diyóre beggúnore ek borabor zodi rakíto, Arkanor zobinor mazé fitna no solto. Hétolla Bormar hókumotoré onorá ehón hoódde Mogoré, Moge hoódde 14 gán plane loi félaiyé. Ín Moge Bormaye fúnaiyé dé hotá yián. Fúnai baade duniyaire miliyóre, duniyaire mili, hítare Mogoré zodi facility dedde óile, duniyaye hoiyóre zodi facility dedde óile, ehón cánti ói zaibói goi. Te ehón mare tarer buli hoi, mere plane mare, folana mare, dosra mare, ín hodún kiyólla gorédde drama. Mara tara kessú mara no foribó, Mogoré mara no foribó. Mog húd bohút zaibói goi de. Yián to Mogor zaga no. Indiyattú, Bangladecóttu, Nepalottú, untú untú aníyore manúic Ruáingga zobin hári loi loi, sengoriyore, tarare di diyore, tarare de asé ki nang hoó, Rakhine Front banai diyé. Ruáingga hoó de íba Ruáingga Arkan Thailand sa. Híbare hítarare de asé gulam banai diyé. Te hítarattú zillam óiye de no Mogottú. Te hín zil gola feribo né. Te Ruáingga koum zin niki accíl, híinore soiya haçe diyore beggún dalal banai félaiyé. Elomdar ókkol zin asé beggún dalal. Hotá hoilé mottor dalalor bac uçé, nafakor bac uçé. Te báiyain, ín añárattú báfa foribó. Añára sobse foila, age onorá hoóde hondilla Min Aung Hlaingore, tui Ruáingga eçé tottú Borma ma Arkanor ma lorái gorá no foribó. Ruáinggar hókkan ziyán loi félaiyos, yían duniyaire zanaiyóre. Tui zodi de félodde óile, Mog loiyóre tottú lorái gorá no foribó, Mog ende zaibói goi. Ín na thala mas beggún zaibói goi. Ín Ruáinggattú zaga loi diyé de. Hétolla Ruáingga hoó de íba Arkanot Thailand sa, zedún niki Ruáingga ókkol duk faiyóre cúk fai, duk cúk faiyóre de asé, tuáñra baáre neeli giyó goi, tuáñra golo bái. Tuáñra zaga mazé tuáñra zo goi. Héen hoilé añára rifuzi zin niki accíl, rifuzi hín de asé beggún añçi añçi zimmá añára. Zar zar góror mazé, zar zar bíçar mazé tete gór bañdibó goi. Arkanor zobinor mazé, Bormar zobinor mazé, baáror manúic goli no fare. Lawaka uji mui hoiyí de no né. Ruáingga hoó de íba neeli de asé de goillé de nái. Kiyá Ruáingga Bormar kanun hóraf de yían, kanun thík de yían, duniyai zane, koume zane, decótte zane. Hér duplicate nái. Te hétolla mor báiyain ókkol, añárattú iín kessú hotá no, zedún dalal banar, tabbe banar, fathi banar, iín beggún Bormar hókumote foicá di diyóre banar de. Yían kéyal gorá foribó. Te hétolla hoiza fásad eçe goráiyo no foribó, maráiyo no foribó, haçáiyo no foribó, kessú gorá no foribó, Bormattú lorái gorá no foribó. Húd bohút zaibó de. Mog hoó de íba húd bohút, zin niki Damra fathi, zin niki aiyóre de asé ki nang hoó, thiañ loi loi aniyóre, taráre kini loi loi, tará feni dohól goijjé, folana goijjé, dosana goijjé, awaz diyé, híyan taráre de asé feni banaiyóre dibolla Bormar hókumot mone accíl. Te híyan zettót háçai no fare, Ruáinggar hók, Ruáinggar zobinor, Ruáinggar de féla fore zettót, to yá de asé añára Mogore marir, folana dosana, iín honó bána lagadde, politics goredde. Te hétolla báiyain ókkol, iín onorattún buzíyoró báfi, mumikká kodom mara foribó. Ruáingga átiyar zodi hítara Mogot zoma di faribó de, Ruáingga átiyar zodi ba, átiyar zoma no dibó. Ruáingga hoó de íba Arkanot Thailand sa, Ruáingga hoó de, Ruáingga hoó de, Ruáingga zin niki asé, ziyán Ruáinggar army asé, Arkan Ruáingga Salvation Army asé, hítara zine hátiyar dóijje, hín military ówa foribó, fouji bana foribó, Arkanor zobinore, Arkanor zobinore tarattú sómala foribó. Tarar hókumot sola foribó. Tóile Bormaye hókumot gorí faribó de. Ar eçe Bormaye hókumot gorí no faribó. Hotá yián hoi do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.